Ynne ka sngi ka seng Jaintia Student Union, JSU, hapoh i yakhmat u Nilki Mukhim u man u General Secretary ka seng, da pynman ko ya i yakhih wa jai jai hapyrchem ka yung krehkaam u Deputy Commissioner ka West Jaintia Hills District. Ha ini i yakhih da rah ya ki lama ka seng kamjooh ya ki kot rben wa thoh ya ki kyntien beiñ ya ka sorkar, kamjooh wow kylli yi wow yada ya ka paidbah ha khappud khamtam ha Lapangap wei yi jia ya i pynbeit pud. Hadien kattu katni por da mih u Magistrate u F Passah u wa da yaklam wa kiwa kitkaam ka seng, kiwa da khana wa kwah ki wow yachem wa u DC, heiwa hadien ini da pyntip wa daw yoh ki wow yachem wa u DC hei janmiet. Hawa yaklam wa u Nilki da ong wa i daw wa pynman ya kani ka yakhih toh wow dawa na ka sorkar yow yada ya ka paidbah wa kiwa rep ka Lapangap, neibhah ym em mano ka sorkar iwa jia heitai. Da ong leh wa da e dorkhat ha ka sorkar kam ha u Deputy Chief Minister ka jylla u Prestone Tynsong wa kamjooh wa ka DGP ka jylla ka I Nongrang wow dawa yada ya ka paidbah ha katai ka chnong, tangwa hadooh ynne ym em yoh ya itæ. Da pyntip u leh wa dang em sa 30 tylli tam ki manyung wa pu yoh u thung kba ha Lapangap, wei sa uni donhi u bnai wa ye u leh ya itæ. Hadien wa kular wow yoh yachem u yaklam wa u DC, neiliang ka seng da rai ko wow sangeh yakhih chipor kat hadooh i janmiet. Pyrtuit yong nga toh Nilki Mukhim. Nga ksoh kam u General Secretary yong ka JSU Seiñ Bei. Tæ ni ka sngi wan i da kani ka peaceful rally u pynyoo cha ka pyrthai wa toh wa ka sorkar yong i ym em respond ko ya kitu memorandum kiwa dep submit cha u Home Minister Shri Prestone Tynsong, kamjooh leh cha ka Madam DGP, ha jingyatoh wa kammon pynyoh safety ya kita ki bru wa em hatai hapoh Lapangap. Bha da yoo i phi nadooh 10 tarik yong u bnai June, na liang yong ki Karbi da wan thung ki itu, ter ter kamtu da wan li pynpra da ki bru yong i ha kitu ki sngi wa bood. Tæ ini ka sngi wan i chini wow kwah i leh ka assurance na u Deputy Commissioner, kammon u e assurance i da bynta u deploy kita ki special force heitai. Tæ hadien wa da wan chini da yoh i chem wa u Additional DC, u Sir Passah, F Passah. Tæ da e u leh kata ka assurance i u chem u DC heipor 3 baje. Neibynta yow yaklam ka point ka nyngkong u deploy special force ki heitai neibynta yow yoh kita ki bru lai rep lai riang. Kamwa da tip i kamwa 30, 40 yung ki bru em yoh u rep hadooh ni ka sngi. Kamwa tip i leh wa toh wa chi bnai donhi ka por wa dang sah ya ki yow yoh ki pyndep ya kata ka thung kba yong ki. Tæ hei yoo i leh ni step dang yoo leh em ka wi ka manbei wa chah siat motor wa toh em force wa man escort ya ki. Tæ i sa ka wi leh kwah i ka khubor cha ka sorkar, lada ka sorkar ym ye ko e kata ka safety kita ki bru heitai, ban si na liang i ka JSU ryngkat wa ka jaitbru Pnar yong i waroh ka wi ye u lai escort ya ki, ha ryngkat ka um em kita ki tiar pynmynsaw. Hynrei lada jia u chah siat ki bru yong i, ka sorkar hap chim ko ka jingbakla.